Учуутал идэлээх 14 эдэр специалист үлэтин саҕалаата. Оттон кэнники сылларга ордук элбэх ыччат Бөтүҥ орто оскуолатыгар кэлэн үөрэххэ-билиигэ үүнэр көлүөнэни уһуйар. Дьокуускай куораттан сылдьар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет историческай факультетын выпускнига Егор Никифоров үөрэҕин бүтэрээт Бөтүҥ орто оскуолатыгар история учууталыгар наадыйбыттарын истээт, өр толкуйдуу барбакка, тыа сиригэр көһөн кэлэн үлэтин саҕалаата. Егор билигин үөрэтэр оҕолорун коллективы кытта билсиһэн, инники былааннарын торумнуур. Уруогу таһынан үөрэнээччилэригэр Эдэр этнограф диэн научнай куруһуогу тэрийэр баҕалаах. Бүтүн куорат оҕото бу дэриэбинэҕэ хайдах олоруоххун сөптөө диэн билигин сомнение баар этэ. Аны мин аны мин студенны сылдьан археологическай раскопкаларга, ол бу экспедицияларга кыттаммын иһин полевой олоҕунан олорбуппут, ыйы ыйдаан олорбуппут хороҕор. Ол иһин онно мин улахан тугум хапырыыһым суох диэххэ. Ол иһин дьиэ эрэ баар буоллун, уот эрэ баар буоллун, онно дьэ аадьа үлэлиир үлэлиир условиябыт баар, дьиэбит баар, ол иһин үөрэ-көтө үлэлииргэ тиийэбит. Николай Иванов аатын сүгэр Бөтүҥ нэһилиэгин орто оскуолатыгар кэнники сылларга 11 эдэр учуутал кэлэн үлэтин саҕалаабыт. Кинилэри барыларын дьиэнэн-уотунан хааччыйбыттар, хас биирдиилэригэр наставник учууталы сыһыарбыттар. Предметтэринэн көрөн наставник сыһыарыллыбыта. Кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр уруокка сылдьаллар. Бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөр уонна эдэр коллегаттан эмиэ үөрэниэххэ сөп, оттон опыттаах коллегаттан эмиэ элбэҕи ылыахха сөп диэн. Хомойуох иһин ханна да буоларын курдук күн бүгүн улуус үрдүнэн сүрүн предметтэргэ нуучча тылыгар, математикаҕа, физикаҕа учуутал тиийбэтэ бэлиэтэнэр. Быйыл улууспут үрдүнэн 14 эдэр исписэлиис кэллэ үөрэҕин саҥа бүтэрбит. Ол эрээри вакансиябыт дьиҥинэн элбэх. Эмне сыллата бу эдэр исписэлиис бэйэтин бүтэрбит идэтинэн үлэлиирэ аҕайаатар аҕайаан иһэрин ото бэлиэтиэх тустаахпыт. Ото бастатан туран ол эдэр ыччат киин сиргэ талаһыыта Дьокуускай куоракка олохсуйуон баҕарарыттан буолуон сөп. Уонна киһини отон бу үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ хамнастара иһин биир отон таһыма олус үрдүгэ суох. Аммаҕа сылын аайы эдэр специалистарга ураты болҕомто ууруллан, үлэлиир, олорор условия тэриллэр, таһымнарын үрдэтэллэригэр кыах бэриллэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.